Assalamu alaikum. LRR Youth for Development. M be moolu bee kontoŋ na. M be United Democratic Party diŋolu bee kontoŋ na. M be Gambia diŋ kendoo bee kontoŋ na. M be moolu bee kontoŋ na. N na kacaa kuŋo be ke la meŋ ti, wo le ɲiŋ ti, n na bankoo meŋ keta Gambia ti, ka analysis ke, aniŋ ka jiiberoo ke, fo n ka meŋ fo democracy, n na mansakewo, n na president, aniŋ a la adviserlu, aniŋ a dookuuɲoolu, i ka meŋ fo ko, the president has created a democratic space for the people of the Gambia, ka wo analyse, ka a jiibee, fo tooɲaa tooɲaa, mansakundaa be meŋ kono, a ye siloo walaŋ ne, wante a ye kenoo walaŋ ne, ka a je ko fo democracy, n ka meŋ fo democracy, tubaaboolu ka meŋ fo democracy, duniyaa ka meŋ fo democracy, fo wo be taama kaŋ ne Gambia bankoo kaŋ. Ka munta n na kacaa kuŋo be ke la ɲiŋ ne ti. Niŋ i naata a jiibee ntolu la bankoo kaŋ, moolu mennu ka loo, sako moolu mennu ye a loŋ ko i ko i karanta le, i ye fahaamuroo soto le, niŋ i naata mara buloo la, i ka a fo meŋ ye democracy, niŋ i naata democracy la, democracy mu mansakundaa le ti, wante mu maraloo fasoŋo le ti, maraloo meŋ ye a loŋ ko i be meŋ, i marafeŋolu bee ɲanta kaaɲaŋ na le, anduŋ i bee ɲanta ka kaŋo soto le, anduŋ i bee ɲanta ka manankuŋo soto le, i la bankoo kaŋ, i be siiriŋ bankoo meŋ kaŋ, ka a je ko moo maŋ fisayaa moo ti, moo te moo ɲaato, moo maŋ kendeyaa moo ti, moolu ɲanta ka kaaɲaŋ ne, baawo ɲiŋ mu mansakundaa le ti, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko, wante maraloo meŋ ye a loŋ ko, moolu lelu ka a londi, te moolu la kaŋo wo le ka a taamandi, te moolu buuɲaa niŋ horomoo be ɲiŋ ne kono. Ɲiŋ ne mu democracy ti. Bari ntolu la mansakundaa meŋ be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n ko, ali ŋa i kisikisi baŋ, fo democracy be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, fo itolu ka meŋ fo democracy, wo le mu real democracy ti, wo le mu principles of, i la taamandiri buloolu niŋ i la taamandiri siŋolu, fo wolu le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be kumandi la ko democracy lem. N ko, ali ŋa n faŋo ɲininkaa, Gambiyankoolu, fo Gambia diŋolu, irrespective of political opinions, irrespective of our political affiliations, fo ntolu kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ ne baŋ? Ali ŋa n faŋo ɲininkaa wo la. Fo Gambia diŋolu kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ ne baŋ? M be wo loŋ na le. Bari nte ko m be ali jaabi la meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko m maŋ democracy soto ɲiŋ bankoo kaŋ, kaatu mansakundaa meŋ be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye fatanfansoo le dundi Gambia diŋolu teema, i maŋ Gambia diŋolu kaaɲandi luwaa to. Haa. Mansakundaa meŋ be siiriŋ jaŋ, patiyo meŋ ye wo mansakundaa londi, wo patiyo diŋolu se finti ɲiŋ bankoo kaŋ, ye kuma kalantaŋolu fo, ye kuma jawoolu fo, ye bula moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, poliisi te i kumandi la, feŋ te ke la i la. Bari moolu mennu ye a loŋ ko wo lelu be opposition, moolu mennu ye a loŋ ko wo lelu be United Democratic Party, moolu mennu ye a loŋ ko wo lelu be party doolu to, n ka a je ko niŋ i ye kuma fo, kumoo meŋ maŋ diyaa mansakundaa ye, niŋ i ye kuma fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko itolu la jeeroo to ko wo mu nendiroo le ti, niŋ wo ye kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko itolu ye wo je ko that person is critical about the government, i ka wo polisoolu se wo maarii kumandi, i ko i ye naa i ye i ɲininkaa, niŋ i futata jee i se a fo i ye ŋa i arrest le. Fo ɲiŋ ne mu democracy ti baŋ? Fo ɲiŋ ne mu democracy ti? Gambiyankoolu, ali fintita in December 2021, ali ye kartoo fayi democracy meŋ ye. Nte ko hani, niŋ doolu ye a fayi wo le kamma, nte Dembo Kambi maŋ a fayi wo kamma. Nte ŋa a fayi meŋ kamma, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa maraloo soto, ŋa marali buloo soto, marali buloo meŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu bee taa la, a ye i kaaɲandi luwaa la mararoo to, dapansiroo to, fanfoo to ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ntolu ŋa mansakundaa meŋ soto, Wo mansakundaa ka meŋ yitandi ntolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu la demokarasi mu meŋ ti, wo le mu tilimbaliyaa ti, ntolu la demokarasi mu meŋ ti, wo le mu ka a je ko n dooɲoolu mennu ye a loŋ ko i be looriŋ, i niŋ itolu maŋ tara kuu kiliŋ, niŋ i maŋ tara miira kiliŋ, ka wolu toora ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a je ko wolu te i faŋo fo noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari m be a fo la wo mansakundaa niŋ i la ɲaatonkoolu ye ko, kuu kenseŋo ali ye wo le kumaasi, ali ye meŋ ke ali te a noo la, ali te moo deyindi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, be it in the opposition, be it in the ruling party, ali te sisol te moo deyindi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, kaatuŋ ali maŋ wo darajoo soto, ali maŋ a semboo soto, ali maŋ a barakoo soto puru ka moolu deyindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Baawo ntolu niŋ alitolu bee le wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu bee le mu ɲiŋ bankoo diŋo ti. Woto atolu ye kaŋo soto ɲaameŋ ka ɲiŋ bankoo mara, ntolu fanaŋ ŋa kaŋo soto ɲiŋ bankoo kaŋ wo le ɲaama, ka diyaamu ɲiŋ bankoo la kuwo to. Woto ali sabari. Ali sabari. N na bankoo peresidaŋo ka wuli a ka loo bankoo kaŋ, a ka a fo nte le taa mu ali la police, n na poliisoolu ti, ka a fo ko ate le taa mu n na lepitaanoolu ti, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo nene te soto noo la in any democratic settings. Wo maŋ soto, a te soto noo la fanaŋ. N ko lepitaanoolu mu bankoo diŋolu taa le ti niŋ i naata demokarasi to. Poliisoolu mu bankoo diŋolu taa le ti niŋ i naata na democratic setting to. Ate peresidaŋo meŋ faŋo be siiriŋ, meŋ ka a fo ko ate le taa mu wo lepitaanoolu ti, aniŋ wo police stationolu, ate faŋo mu bankoo diŋolu le taa ti, woto ate mu ntolu la feŋo le ti, n na jooraŋo le mu, meŋ ye a loŋ ko ŋa a taa ka dookuwo ke ntolu ye. Ite ye ite meŋ taa, i ye i ke jooraŋo ti puru ka dookuwo ke banku diŋolu ye. Ite ka naa muru, i ka loo banku diŋolu ɲaato. I ka a fo ko ite le taa mu wolu la police stationolu ti, ite le taa mu wolu la poliisoolu ti, ite le taa mu wolu la lopitaanoolu ti, ite le taa mu wolu la karambuŋolu ti. I ye wo bondi muntoo le to? Wante ite ye marali siifaa jumaa le loŋ, i ye marali siifaa jumaa le soto? Mu maraloo meŋ ka a fo moo ye ko ɲiŋ mu peresidaŋo taa le ti. Niŋ a ye a tara marali buloo be jee, meŋ ye wo fo, m be lafi la i niŋ Gambiyankoolu ye wo marali buloo tala. Ite la semboo, aniŋ i la kaŋo, aniŋ i la mararoo, i ye a bee bondi Gambiya diŋolu lelu buloo kono. Woto ite i la semboo mu Gambiya diŋolu le ti. Woto ite niŋ wo feŋolu bee, i ka a fo mennu ko ite le taa mu i ti, ite niŋ wo feŋolu bee, ɲiŋ bankoo diŋolu le taa mu alitolu ti. Ɲiŋ bankoo diŋolu le ka ite joo niŋ karoo faata. Ɲiŋ bankoo diŋolu le ka ite daaɲiniŋ niŋ kari wo kari, wante tili wo tili. Ɲiŋ bankoo diŋolu le ka ite feetoo fata tili wo tili. Ɲiŋ bankoo diŋolu le ka ite la jaata kendeyaa muta luwolu luwolu ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ite si ke noo moo, ite si feŋ soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ be ke la i taa ti baŋ? Hani, nte ko hani, ite maŋ feŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, sako ɲiŋ bankoo la feŋolu mennu mu ite taa ti. Fo niŋ i ye marali buloo faliŋ. Bari niŋ i maŋ marali buloo faliŋ, ko i be feŋo bee ke la i taa le ti. Wallahi, Gambiya diŋolu le taa mu wo lepitaanoolu ti, Gambiya diŋolu le taa mu wo poliisoolu ti. Niŋ a ye a tara wo poliisoolu ye i la dookuwo loŋ, i ye a loŋ muŋ ne ye itolu sii wo uniformoo kono, itolu ɲanta ka a loŋ ko Gambiya diŋolu le taa mu itolu ti. Bawo wo lelu ye itolu uniformoo sii itolu ye, wo lelu be i joo kaŋ ka dookuwo ke ɲiŋ bankoo ye, ko i be ite joo kaŋ ɲaameŋ ka dookuwo ke ɲiŋ bankoo ye. Mr. President. N ka i la karanna fili bantee doolu moyi, mennu ye a loŋ ko nte jikita nuŋ wolu la ko wolu ye londoo soto le. N jikita nuŋ wolu la ko wolu ye fahaamuroo soto le. N jikita nuŋ ko wolu mu moolu lelu ti mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ bankoo kanu le. Instead of i ye i kumandi, i ye tooɲaa fo, i ka a fo ko haa, niŋ i ye peresidaŋo la diyaamoo moyi, i be a contextualize la le. Wo le ɲiŋ ti ka a jiibee a be a fo kaŋ muŋ ne kamma. Kuu wo kuu tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka i buloo coodi peresidaŋo la. Kuu wo kuu beteyaata, i ka i buloo coodi peresidaŋo la. Bari wo kuwolu bee koolaa, wo maŋ ɲiŋ ke ko peresidaŋo le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Wo maŋ ɲiŋ ke ko peresidaŋo le taa mu ɲiŋ poliisoolu ti. Wo maŋ ɲiŋ ke ko peresidaŋo le taa mu n na lopitaanoolu ti aniŋ n na karambuŋolu. N lafita ka wo le seneyandi alitolu la. Bayiri duniyaa baluwo to, atolu maŋ sila Ala ɲaa, Ali maŋ sila feŋ na, ali jikita meŋ na doroŋ, wo le mu meŋ be ke la ali la jifoo kono, wo le ka alitolu diyaamundi, wo le ka alitolu foorindi kumoolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo koyita ntolu la le, anduŋ ntolu ŋa wolu loŋ ne. Wo le ye a tinna alitolu nana te tiliŋo ke la, because meŋ mu tooɲaa ti, i ɲanta meŋ fo la presidentoo ye, wo le ɲiŋ ti ko, i taa nte wo bundaalu ti, i ka wo bundaalu mennu claim ko ite le taa mu. Baawo moolu mennu ye wo bundaalu loo, moolu mennu ye wo bundaalu dapansi, wo moo kiliŋolu le be ite dapansi kaŋ. So ite niŋ wo feŋolu bee mu wo moolu le taa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto niŋ i naata n na democracy la, n ko ali a fo President Barrow ye a taa maŋ ke feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Democratic principles ye wo bayi le ko, presidentoo i taa nte feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu ye i taa mbindaaniyaa la, moolu ye i taa dookuwo le la, i ka i joo kari wo kari, i be feetoo fata la, i be daaɲiniŋ na, ka a je ko i ye wo dookuwo ke i ye. I la wo dookuwo kewo kono, wo maŋ ɲiŋ mean ko i taa mu feŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani. Hani. N ko, democracy la semboo, democracy mu maraloo meŋ ti, a la semboo ɲiŋ, i ka a bondi moolu lelu bulu, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu bankoo diŋolu ti. Semboo ka bo wolu lelu bulu, wolu le taa mu semboo ti. Wolu le ka sii ye kacaa, ali ŋa n na bankoo kaŋo, n na bankoo la dapansoo, n na bankoo la semboo, ŋa a dii kaari la, ate ye tambi ɲaato. Haa, bari niŋ luŋ meŋ na fanaŋ i jiki la tayita ite maarii la kuwo to, i ye a je ko i ye i bula meŋ na i maŋ a ke noo, itolu kiliŋolu le be muru la naŋ, i ye a fo ko, n na bankoo la kaŋo, n na bankoo la semboo, n na bankoo la manankuŋo, ŋa a dii meŋ na a maŋ a samba noo, ŋa a buusa a la le bii, i ye a dii doo la meŋ si a samba noo. Ɲiŋ ne mu. Ɲiŋ ne mu ke kuwo ti. Ɲiŋ ne mu taarambuloo ti. Woto ntolu ka yaamaroo meŋ dii President Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ali moolu kaaɲandi, Gambia diŋolu, ali i kaaɲandi. Niŋ moo wo moo ye luwaa tiɲaa, luwaa ye meŋ fo ŋa a ke a la. Bari NPP supportersolu be luwaa tiɲaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka policeolu muta ka i threaten, ali ka tara deyiriŋ, because wolu ka President Barrow le support. President Barrow ka loo Gambia bee teema, a ka a fo NPP nkoolu ye, ali lafita, ali si meŋ wo meŋ ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ, ali a ke, kaŋo be alitolu lelu bulu, semboo be alitolu lelu bulu, bari i ye a ke. N ko, ali NPP nkoolu kumandi, i ye a ke. I ka kunoo meŋ niŋ a daa kaloo domo, wo maŋ ke mansa diboŋo ti. Ŋa a loŋ ne ko i ka diyaamu wo moolu ye, i ka diyaamu wo fondinkewolu mennu ye, wolu ye a loŋ ne, ɲumaalu le mu i ka i sukusuku mennu kaŋ, meŋ keta United Democratic Party ti, wolu ye a loŋ ne ɲumaalu le mu United Democratic Party ti. I si finti, i ye ntolu maa, i ye ntolu maa. I si finti, baawo i ko i ye finti. I ye a yitandi ko kaŋo be itolu le bulu, semboo be itolu le bulu. Wa i niŋ i la semboo, i nana te haaɲi la ntolu la, because ntolu le ŋa i noo. Ntolu te sila la ɲiŋ bankoo kaŋ. We will never be afraid of anybody. We will never be scared of anybody. Ntolu wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ. Ntolu menta ɲiŋ bankoo le kaŋ. Ntolu mumuɲolu, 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 wolu wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ. Woto ɲiŋ bankoo, ntolu te sila la ɲiŋ bankoo kaŋ. Because ɲiŋ bankoo mu ntolu taa le ti. Woto moo wo moo le be a kata kaŋ, i ko i lafita ka moolu le deyindi ɲiŋ bankoo kaŋ. I be kuu kenseŋo le la, i be siloo le kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko i nana te futa la i taa dulaa to. Kaatu ntolu te dayi la ɲiŋ bankoo kaŋ. A barakoo te moo la, a darijoo te moo la, a duwaa te moo la ka ntolu deyindi. Woto, ŋa kaŋo meŋ sika ka a dii i la, ŋa marali buloo meŋ sika ka a dii i la, wo marali buloo ye meŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko i ɲanta i la banku diŋolu kaaɲandi la le. I ɲanta i la banku diŋolu kaaɲandi la le. Niŋ i ye i la banku diŋolu kaaɲandi, i ɲanta i la banku diŋolu bee maakoyi la le. Ka a je ko moo wo moo la potentials i ye a harness. ɲiŋ bankoo diŋolu ye ɲantoo soto, ka a je ko, ka ɲiŋ bankoo ka i daa duŋ a taamandiroo to. I be i daa duŋ na a taamandiroo to ɲaadii le, niŋ i ye a je bankoo be ka taa kuu, i si feŋ fo noo bankoo la kuwo to? Participation. These are principles mennu ye a loŋ ko moo te wolu bondi noo la democratic setting kono. Representation, ŋa ite tomboŋ wo le ɲaama, ŋa doolu tomboŋ wo le ɲaama, n ko i ye taa sii dipitee buŋo to, puru i ye n na kaŋo taamandi n ɲe, because Gambia diŋolu bee te ke noo la president ti, i bee taa sii presidential palace. Wo le ye a tinna n ko accountability ɲanta ka i kisikisi le, ɲanta ka diyaamu le, ɲanta ka i kontiboo le, ka a je ko i be n na bankoo taamandi kaŋ ɲaadii le, i be n na bankoo naafuloo dundi kaŋ ɲaadii le, baawo ŋa wo kaŋo niŋ wo semboo niŋ wo feŋo bee dii ite le la, n ko i ye a taamandi. Woto ntolu ɲanta, ntolu la waajiboo le be ntolu kaŋ, ka i ɲininkaa, ka diyaamu, ka a je ko ŋa i kontiboo, n na bankoo i ka a taamandi ɲaadii le, n na fankoo i ka a mara ɲaadii le, n na fankoo i ka a dundi muntoo le to, n na bankoo be taa kaŋ muntoo le to. Wo mu ntolu la fenko ɲantoo le ti puru ka wo ke. Wo ɲantoo i lafita wo le buruka la, ko ntolu kana diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ, mbaŋ m be diyaamu la ɲiŋ bankoo kaŋ? One key principle meŋ ti wo le ɲiŋ ti transparency. Niŋ i be kuwolu ke la, i ɲanta ka i landi banta le. Bari atolu la mansakundaa, ali be bitiriŋ tiɲaaroo doroŋ, suuɲaaroo doroŋ, naafulu tiɲaa doroŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be bitiriŋ a fee. Ali te feŋ seneyandi la, fo niŋ media house olu ye a pick, i ye a fintindi duniyaa rahmaanoo ye a je. Waatoo le mu ali la wo moo mane, meŋ ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaadii le, a be finti la naŋ ka naa wo clarify. Bari alitolu te feŋ ke la, meŋ ye a loŋ ko, a be a yitandi la moolu la ko, lankenemoo le be keriŋ mansakundaa la taamandiri buloo to. A ye feŋ wo feŋ, alitolu la mansakundaa be feŋ wo feŋ ke la, lankenemandiroo ti jee. I maŋ a je, hani saayiŋ, ali maŋ finti noo dipitewolu ɲaato, ka feŋ landi i koto, meŋ be lankenemandiroo ke la, ali la ɲiŋ Senegambia Bridge, ali be meŋ ye a loŋ ko, ali be a dii kuwo to, for Africa Development Bank lem. N ko, i te democracy taamandi noo la. I maŋ ɲiŋ piilalu loo democracy ye. Participation, authorization, representation, accountability, transparency. Anduŋ, i ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be moolu sembentuyaa la le, i be kataba la, ka a je ko ka feeroolu landi moolu ye, feeroolu mennu ye a loŋ ko i si dookuwo dii noo Gambia fondinkewolu la, i si dookuwolu dii noo Gambia musoolu la, i si kuwolu ke noo meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu si i la bankudiŋyaa ɲantoo ka a kalamuta. Anduŋ, i ɲanta ka loo Gambia diŋolu fee le waati wo waati, ka a je ko ka i maakoyi, ka a je ko ka Gambia diŋolu maakoyi, ka a je ko Gambia diŋolu faasaa, i dunta kuu wo kuu kono, fo a londi kuu lem baŋ, fo a muŋ ne mu baŋ, Gambia diŋolu ɲanta ka faasaa le, ka a je ko i la potentials ɲolu, i la nooraŋ buloolu, itolu fanaŋ ka mennu ke noo, ka a je ko ka i sembentuyaa wo dulaalu to, i ye ke ɲontaŋo ti duniyaa kono. Ɲiŋ ɲanta ke la mansakundaa la dookuwo le ti. Bari ɲiŋ mansakundaa keta mansakundaa le ti, niŋ i tabika President Barrow support, hani ite ye muŋ ne noo meŋ ye a loŋ ko a si Gambia nafaa, itolu te ite maakoyi la ka a je ko wo ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be loo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a si naa ke doolu ye nafaa ti, mennu ye a loŋ ko fondinkeelu dookuntaŋolu mennu be siiriŋ, a si ke noo i ye dookuu soto ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa be wo le ɲaama, wo mansakundaa fasoŋo ntolu ŋa wo le soto. Woto, ali ŋa n faŋo jiibee, ali ŋa n faŋo korosi. Ŋa mansakundaa meŋ soto, ŋa ɲaatonkoo meŋ soto, a maŋ tara democracy taamandi kaŋ, ko democracy ɲanta ka taama ɲaameŋ, a ye bankoo moolu la kaŋo tiɲaa le, a ye bankoo moolu la jikoo tiɲaa le. Woto ŋa a miira meŋ waajibiyaata bankoo diŋolu kaŋ, irrespective of the political agenda ite ye meŋ support, n ɲanta ka kafu ɲoo la, ŋa a fo ɲiŋ presidentŋo ye ko in December 2026, ŋa a fo ɲiŋ presidentŋo ye bye-bye, a ye finti n na bankoo kaŋ, ŋa moo siindi ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a si n na democratic institutions aniŋ n na democratic principles, a si wolu faasaa noo, ka i londi, ka i ceko, i ɲanta ka taama ɲaameŋ, Gambia diŋolu ye baluu ɲiŋ bankoo kaŋ, horomoo kono, buuɲaa kono, kontaanoo kono, aniŋ seewoo kono, aniŋ yiriwaabaa kono. Ɲiŋ ne mu daliiloo ti, daliiloo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta a tinna Gambia diŋolu ye finti 2026, ŋa ɲiŋ mansakundaa kuruŋo, ŋa a bondi n na bankoo kaŋ, ŋa mansakundaa loo ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko His Excellency Alhaji Lawyer Ousainou Darboe be tambi la a ɲaato, ka a je ko ka Gambia ke ɲontaŋo ti, daameŋ ye a loŋ ko kayiroo, tenkuŋo, yiriwaa, kontaanoo, seewoo, wo le be tara la jee. Woto m be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la, moolu meŋ be i lamoyi la ɲiŋ na, niŋ meŋ minna i lamoyi la a la, ka i tentu ka i jayi, ka a fo i ye ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Dembo K. Kendo Kambi, Brikama. Thank you.